Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kajing jelai ujing di penbuat ubadai udrok. Hakini kesengi kalau penlong ya upaster ke bis naitang ban penpau kajing bernyau wat habala yokem Henry dang jelai udrok hapo kajala. Upaster ulaong badai ban buram ya kamet namar kadai ke basyong mensim bakhut. Ulaong ru bakajing ai license ke sorkar ya ki badikiat bandrung syakit liu ying kalau bu jing ya kinong penyat shnong kibala dap bu lepa ya kajing maham namar kani kala kata ru ya ka imlang ka salang khamtam. Upaster ke bis naitang ubalayo ban ajing kran hakajing seng ke ba shiphosh teng menstap jong ka sengi ublei kabadai ka sengi penkut ya kajing seng khasi jantia Presbyterian Synod sapngi hakabalang Presbyterian light reng o. Hadin balakut kajing kran na upaster layo ya kajing ruai na kajing seng khana balang light reng o ka sora Presbytery standing choir Shala Presbytery standing choir ban kabalang kulang. Yakinang bon, jangki wansur, kiwasisin kasorga, menginginkan mau, kalten ke order, naga sorga ke hukum, mana itu ki wansur, nani bukan kiat, kiam deh, kita kan tinggal, ya kuno aspak bicara, nagi jika mendelai, nagi jika punya, hot nagi hospital, jika sumarpang. Bala kumno kubasan pomitra nagi surabha Henry dari bismi hawi kai sengalian kajang jelai kajungan dari home delivery ini di home delivery haragin ini harai kadung jangan in ang bagin jangan kata benda bagi mana semua orang bagi ini jom ini home delivery karena kini kita cincin kan besok kata aspa kan besok kata sanghong minta Henry ke dalam sendan ada di tengahing jadi ini sen hadis nong di tau kita Jangan dipun jauhkan sah. Negerikan dia, jadi wansu, jadi hut di berangkat, di top di jaga. Cuma yang kencing harus jadi surat patisnam bagi dirham dari doang. Kini om tang negeri, jadi pun, jadi kena isama jamba. Henry nabelan kelekhiru, wat ikan thayu. Bakal kita ngapain di sini kesel? Kita lagi cileran, kecil penjagaan, ngeri kecil beliau. Jadi kalau tep kita, kongeri, tep beliau dibelai. Ini kini kakno kabuk kini kajian ini home delivery orang macam ini. Kalau pun ini Islam dicau, kuno le apa yang Kumul, nama balai, nama jadi kita nak macam license kemudian, balai itu kita terima, kita terima pendek, hal itu kita, kalau dah kumul le,
Hagi ni rong nak kita nongin kita nak kejumpi. Iba sisen ang hagawe ke hukum nyo kuma kini jelang ru hagupor kini penting. Jing penting ni kerang senang lampau. Hagawa ke pun di senang ditungi. Hagawa milet jenuh senang di tingkren. Ya gitu ki signboard lagi di maham. Hagawa ki genting di thok la thok. Hagi tu ki maham di senang di tahu ni. Kau wei kak bencana kelabuan tu dalam. Big you. Ban wanra itu ban tiga kabosna. Hasisya mangit namde basuong Henry kalongisa. Yultan yang senang. Henry sa gini mata. Kumbun rekam ini. Jimmy pun gini hari gini Yelalong kilomik itlay kebalong hadu kata-kata. Yelah tak sisya. Ya kasi yung ibriyo hani gisi ban penjagon. Ya kasi yung kamtam hayil day baru play. Ang ipang hagi day baru drop. Kat panang yok kem kita ngejelay kita badan doang mau kejelam kelihatan kalau kita kejelam mafia. Nagre timtlay yogi kamsneo ki kamtala. Ki bagi breo ki bagile hangisi. Haga ki breo ke lagi. Bagile kam bentane kamu kare kam met ke tuna ke jompi bagalang kare ka yinsang jom bersim ho kamu so haga si kun kau soin dalam bernyau nabi tu hak kendai ke kaya to sekali. Bagi kam met ke tuna ke jompi bisa ke longi yinsang ke jom bersim ho kamu tei ban nyukor ban buram ban rikut ya. Yang disini wajib tidak menghalang dok nangdo. Ini kita kam si kol dan dok kam tim balai projek purgam kata kawat kam macam bagi wei kam tam Lang bagi di sosial media. Sebab kita sakau sesuatu di beri kendrai ha. Hari disini kita berdua ini samawat kam macam sesuatu. Kiwan beli kalau biang kakartan ketimpulai jompi batkan ru kiwan lihat wakil itu exam berkendok dari santri kamu fair kakon bikam hakwan mekika apply Henry masosi di om lihat pasal wala lihat kakno dikritik exam Henry nak poin ke personal interview balakang bagi tanaman bondan mana balapan pack up bondan pack up ini bondan bayar ratlem baru bondan bisa banai kunta kiwa pri gitu ya kam wala gila balik katlo penuh hak jingle exam gitu